Дьокуускай Аллара Бэстээх ыккардыгар өрүһү туорааһыҥҥа уустук быһыы-майгы. Бу сырыыга дьону тиэйиигэ. Бүгүн киин куорат анныгар кытылга өрүһү туораары элбэх дьон тоҕуоруста. Дьону таһар Хивус тем суднолар күн устата аҕыйахта эрэ баран кэллилэр. Бу төрүөтүнэн өрүскэ хойуу туманнааҕы уонна уҥа кытылга муус өрөһөлүү чөмөхтөспүтэ буолар. Уу үрдүнэн салгыҥҥа уйдаран айанныыр суднолар чөмөх мууһу кыайан туораабат буоланнар, дьон атын судноларга көһөргө күһэллэллэр. Бу барыта сырыыны лаппа бытаардар. Санатан эттэххэ, паром сырыыта кэлэр нэдиэлэҕэ сөргүтүллүөхтээх. АЛРОСА президенинэн үлэлээн кэлбит Федор Андреев салгыы хампаанньа кэтээн көрө сэбиэтин чилиэнинэн буолуоҕа. Саҥа боломуочуйатын бу күннэргэ Москва куоракка ыытыллыбыт мунньахха бигэргэттилэр. Итиэннэ республика социально-экономическай сайдыытыгар кылаатын уонна үтүө суобастаах үлэтин иһин Республика сүрүн наҕараадатын Хотугу сулус уордьаны туттардылар. Онон компания президенин дуоһунаһыттан бу ый 23 күнүттэн босхолонно. Бу туһунан компания пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Санатан эттэххэ, Федор Андреев доруобуйатынан балаҕан ыйын 22 күнүгэр отставкаҕа барарга биэрбитэ. Билигин компанияны президент бастакы солбуйааччыта Илья Рящин салайан олорор. Мунньахха компания президенин талыы боппуруоһа таарыллыбата. 2012 сыллаахха Саха Республикатын баһылыга Егор Борисов Саха сирин историятын туһунан научнай үлэни суруйарга ыйаах таһаарбыта. Бу улахан бырайыакка гуманитарнай чинчийиилэргэ уонна хотугу аҕыйах ахсаана норуоттар проблемаларыгар институт үлэһиттэрэ ылсан былааннаахтык үлэлииллэр. Академическай үлэни бэлэмнээһин туһунан бүгүн туһааннаах институтка Россия регионнарын бэрэстэбиитэллэрэ кыттыылаах научнай конференция буолла. Саха сирин историятын туһунан бастакы сиһилии научнай суруйуу биэһин сылларга тахсан турар. 1955 сыллаахха бастакы том, ол кэннэ 1957-6 сылларга научнай үлэ иккис-үһүс чаастара бэчээттэммиттэрэ. Биллэн туран, ити кэмтэн олох-дьаһах уларыйан, историяны атын хараҕынан сыаналаан, саҥа суруллар научнай үлэҕэ урут сиитэ-хото арыллыбатах өрүттэр толору киириэхтээхтэр. Урут буоллаҕына ми норуоппутун икки бөлөххө араарар этибит. Холобур, баайлар уонна дьадаҥылар холобур да. Эбэтэр туох бар историческай событиелары наар ити икки бөлөх хайдах сыһыаннаспыттарыттан тутулуктаах буолар этибит ол хаҕына. Вот. Онон ити туохтан түөриэттэн хайдара босхолумук киһи диэханыыбыт. Историяны суруйуу сүнньүнэн архыып чахчыларыгар тирэҕирэр. Россиятааҕы архыып фондатыгар миллиард аҥарын кэриҥэ дьыала хараллар буоллаҕына, үйэ-саас тухары ууруллар Саха сирин кумааҕынан туоһута балтараа мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр. Маныаха историябыт туһунан академическай үлэ суруллуутугар архыып үлэһиттэрэ наука деятеллэрин кытта ыкса ситими туталлар. Российский государственный архив древних актов диэҥҥэ сытар Якутская приказная изба диэн фондатын справочнигын таһааран эрэбит. Онон холобура Москваҕа улахан федеральнай архивтарга барбакка эрэннэр, холобура биһиги учуонайдарбыт, кыраайы үөрэтээччилэрбит холобура ол справочник таҕыстаҕына мантан олоруннар кинилэр хайдах баҕарар холобура бараннар да көрүөхтэрин сөп, хакаастаан да көрүөхтэрин сөп. Норуот олоҕун силиһин-мутугун үөрэтиигэ атын регионнары ылан көрдөххө, тувалар уонна хакастар иккис тоннарын таһаардылар. Оттон буряттар үс чаастаах академическай үлэлэрэ ситэн-хотон 2011 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Ыаллыы олорор уруулуу омукпут историята үс кэрчиккэ араарыллан суруллубут. Ол иһигэр Бурятия Россия састаабыгар киириитин туһунан балай эмэ киэҥ кэпсэтии, дьүүллэһии буолбут. Это было присоединение, но оно было и мирными, и немирными методами. То есть какие-то племена изъявляли желание войти в состав России добровольно, какие-то были завоеваны. Но вот общая тенденция все-таки показывает, что к концу вот 17 века, в частности, вот бурятские племена сделали исторический выбор, то есть в пользу России. Саҥа тахсыахтаах академическай үлэҕэ кэм-кэрдии чахчыта үс түһүмэххэ араарыллан киириэҕэ. Былырыын бөлөҕө 28 мөлүйүөн тыырыллан археологическай экспедициялар, лабораторнай чинчийиилэр ыытыллыбыттара, научнай конференциялар буолбуттара. Үүнэр сылга 20 мөлүйүөн көрүллэн, туһааннаах үлэ былааннаахтык салҕаныаҕа. Саха сирин историята Россия историятын региональнай историята буолла. Россия тоҕуларыылар барбыттара уонна били периодизация чопчуларын хайда үөскээн үөскэтэн Россия барбыт онно биһи эмиэ хатылыыбыт эмиэр. Научнай конференцияҕа Саха сирин историятын туһунан үс томнаах кинигэни бэлэмнээһин бүтүн Россия таһымыгар улахан суолталааҕын өссө төгүл тоһоҕолоон ыйдылар. Бэлиэтээн эттэххэ, билиҥҥи туругунан академическай үлэ бастакы чааһа сүнньүнэн суруллан бүтэн эрэр буоллаҕына, эһиилгиттэн историк-учуонайдар иккис туомун саҕалыахтара. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгэр былырыыҥҥы холоотохо быйыл от үчүгэйдик үүнэн кыстыкка холкутук киирдилэр. Бу туһунан сиһилии биһиги улуустаах устар бөлөхпүт. Балаҕаннаах нэһилиэгэр 324 ынах сүөһү, 145 сылгы баар. Нэһилиэккэ ынах сүөһүнү иитиинэн чуолаан икки улахан хаһаайыстыба дьарыктанар. Александровтар дьиэ кэргэттэрэ ыал буолан дьонноруттан ылбыт ирээт сүөһүлэрин көрөн, онуоха эбии ыал сүөһүтүн көрбүттэригэр хамнастарын сүөһүннэн төлөтөн, төбөлөрүн элбэтэн, 2008 сылтан бааһынай хаһаайыстыба тэриммиттэрэ. Быйыл сайын 12 ыанар ынахтарыттан 13 туонна үүтү ыан туттардылар. Тыаҕа олорор киһи быһыытынан сүөһү ииттэхпитинэ, сүөһүнэн тэниттэхпитинэ бэйэбитигэр бэйэбит продукциябытын оҥостоммут, бэйэбит оҕолорбутун доруобай аһынан аһатаммыт, үчүгэй гиэн хааллараммыт, үчүгэй доруобай оҕолору, сиэннэри көрүө этибит диэммит киһи барыта оннук толкуйдуохтаах буолуо дии саныыбын. Хас биирдии киһи оттон иһин биир киһи сиргэ илиһин тардан улас тирэхтик турар буоллаҕына, оҕолор үчүгдүк кылааттана көрөн тахсыахтара дии саныыбын. Васильевтар дьиэ кэргэннэрэ сиэннэрбитигэр үүт иһэрдиэхпит, сүөгэй сиэтиэхпит диэн сүбэлэһэн, сүүрбэччэ сыллааҕыта улуус кииниттэн көһөн кэлэн сүөһү ииттибиттэрэ. Күн бүгүн бааһынай хаһаайыстыба биоһонтон тахса ынах сүөһүнү кыстыкка киллэрдэ. От үүнүүтэ олох үчүгэй эрээри, оттуур ходуһабыт кыра буолан күчүмэҕэйдэри көрсөбүт диир хаһаайыстыба салайааччыта. Былырыыҥҥытааҕар иккитэ уолаттаабыт. Атыласпыт кытта былырыыҥҥыны кытта эптэх иккитэ уолаттаабыт. Былырыын 300 рулона кыстаабытын атыылаһылыын. Быйыл туох 600 рулоннаах. 600 тахха. Сир убах ыарахан. Сүөтэ убах сир дьоннор ылан да бэйэлэр ол бырыһыаҥҥа биэрэ сатыыллар эҥин дииллэр чэ. Нэһилиэккэ сүөһүлэрин ахсаанын элбэтиэх, сүөһү иитиитинэн дьарыктаныах баҕалаах дьон баар да буоллахтарына, сири дьоҥҥо үллэриигэ сөптөөх сокуон суоҕа элбэх мэһэйдэри үөскэтэр диэн санааларын этэллэр. Анна Герасимова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бу күн сиригэр ийэ-аҕа сылаас тапталыттан маппыт оҕо ахсаана хомойуох иһин сылтан сыл элбээн иһэр. Олох араас сочурдарыгар оҕустаран оҕо иитэр бырааптара быһыллыбыт төннүбэттии күн сириттэн барбыт төрөппүттэр оҕолоро оҕо дьиэлэринэн тарҕанар дьылҕаналлар. Салгыы Бүлүүтээҕи корреспонденнарбыт. Бу күн сиригэр ийэ-аҕа сылаас тапталыттан маппыт оҕо ахсаана хомойуох иһин сылтан сыл элбээн иһэр. Олох араас учурдарыгар оҕустаран оҕо иитэр бырааптарыттан быһыллыбыт, төннүбэттии күн сириттэн баран да хаалбыт төрөппүттэр оҕолоро оҕо дьиэлэринэн тарҕаналлар. Көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору төрөппүт оҕолорун тэҥэ бүөбэйдээн, олох киэҥ аартыгар үктэннэрэр амарах санаалаах дьиэ кэргэттэр аҕыйаҕа суохтар. Ол курдук Бүлүү куоратын олохтоохторо Константиновтар түөрт төрөппүт оҕолорун таһынан сэттэ оҕону иитэ ылбыттар. Бастаан детдомтан биир оҕону ылбыппыт, кыыс оҕону. Онтон ол күһүнүгэр бу кыра уолу ылбыппыт Сашабытын. Онтон токуйдаан бараммыт приемная семья буолуоххайыҥ диэммит оҕолорбутун кытта сүбэлэһэн бараммыт. 12 сылга эчийдии бырааттыы Яшкиннары эмиэ оҕо дьиэтиттэн ылбыппыт. Сразу киирдилэр даҕаны мама, папа диэн киирэн бараллар. Дьокуускай куораттан кэлбит нуучча оҕолоро биир дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэн иллээхтик, эйэлээхтик олох устун тэҥҥэ хардыылыыллар. Хас биирдии оҕо тус-туспа майгылааҕа биллэр. Онуоха төрөппүттэр барыларын тэҥҥэ тутан, интэриэстэринэн дьарыктарга сырытыннаран элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн оҕо иитиитигэр ыарахаттары көрсүбэт. Я очень счастлива, что попала в эту семью. Мы живем дружно, играем, нас очень много. Я назвала приемных родителей на следующий день мама и папа. Бу оҕо үс оҕо киирэннэр бу соторутааҕыта хаҥа киирбиттэр. Ол иһин бу дьиэбитин эмиэ хаҥаттаан тохтуу сатыыбыт. Оҕолор оҕолорго били бэйэлэригэр маннык подгоннаан оҥоро сатыыбыт. Бүлүү улууһугар тоҕус ый түмүгүнэн 21 төрөппүт ийэ-аҕа быраабыттан быһылынна. Онтон бу Константиновтар курдук дьон баар буолан, олох ыарахаттарыгар түбэспит оҕо дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэр дьолу биллэҕэ. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Бу күннэргэ Аммаҕа ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ айылҕаны баһаартан харыстыаҕыҥ диэн республикатааҕы уруһуй күрэһин түмүгүнэн наҕараадалары туттардылар. Амма улууһуттан бу күрэскэ үс оҕо бириистээх миэстэлэргэ тиксэн диплому уонна өйдөбүнньүк бэлэҕи үөрүүлээх быһыыга туттулар. Бу күрэххэ кыттаммын элбэҕи биллим уонна үчүгэй бириистэри ыллым. Мин айылҕаны уруһуйдаабытым, ону тоҕо маат кыллары уруһуйдаабытым иһин. Ону наһаа үөрдүм, саҥа планшет ылбыппын. Бүгүн республикатааҕы физическэй культураны спорт адаптивнай киинин арыллыыта буолла. Бу күҥҥэ Саха сиригэр 57 тыһыынчаттан тахса инбэлиит баара биллэр. Олортон систиэмэлээхтик спордунан дьарыктанааччы ахсаана 4 тыһыынча кэриҥэ киһи мантан сүрүн өттө Дьокуускайга олорор. Онон бу арыллыбыт киин адаптивнай спорт саҥа кирбиигэ тахсарыгар улахан өҥөлөөх буолуоҕа. Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Ньургуйаана Егорова бара сырытта. Биһиги республикабытыгар инбэлиит спортсменнарга улахан болҕомто ууруллар. Маныаха Сурдолимпиада уонна Паралимпиада курдук оонньууларга спортсменнарбыт кыайыылара, ситиһиилэрэ улахан төһүү буолла. Бу самородок бассейны туһааннаах дьаһал ылыллан физическэй культура уонна спорт адаптивнай киинигэр анаатылар. Бу курдук бүгүҥҥэттэн адаптивнай спорт сайдыыта Саха сиригэр саҥа үктэлгэ таҕыста. Доруобуйатынан хааччахтаах киһи хаһааҥҥытааҕар да күүһүн-кыаҕын туһанан социальнай эйгэҕэ тахсарыгар бу киин көмөлөөх буолуоҕа. Мэһэйэ суох эйгэҕэ киһи бэйэтин салайынан сылдьар кыаҕа толору оҥоһулунна. Манна бу больше занятиета буола турар. Манна бу инбэлиит оҕолор дьарыктаналлар. Это опорно-двигательнай аппараттара мөлтөх оҕолор. Уонна бу улахан большой ваннабыт билигин үлэлии турар, малай ваннабыт үлэлии турар. Үөрлээх тэрээһин кэннэ эбийиэги көрүү ыытылынна. Манна тренажернай, теннис саалалара, икки бассейн, спортивнай площадка хапытаалынай өрөмүөнү ааспыттар. Күүһү-уоҕу эрчийэр сиргэ аныгы медицинскэй пневматическай тренажердар турдулар. Саалаҕа спортсменнар дьарыктаммыттара икки нэдиэлэ буолла. Вот управление две кнопки, красная, белая. Не боишься, что кто-нибудь, сосед или по неосторожности можно травмировать. Рядом занимаешься, а тут такого нет. Бу киин арыллыаҕыттан 9 ый иһигэр 13 республика чемпионата ыытылынна, 700 спортсмен кытынна. Адаптивнай кииҥҥэ истибэт-көрбөт, илиилэрин атахтарын хамсаталларыгар хааччахтаах уонна бытаан сайдыылаах дьоҥҥо анаан спорт көрүҥнэрэ наарданнылар. Саҥа бочче уонна голбол көрүҥнэр киирэн биэрдилэр. Леонид Душкевич юниордарга түөрт төгүллээх Россия чемпиона буолбута бу 14 сылга. Биирэ Александр Парников икки төгүллээх серебряный призер чемпионата России. Бу тэрээһиҥҥэ Паралимпиада призера Анастасия Диодорова тренерин Наталья Степанованы кытта кэлэ сылдьар. Бүгүн кини оҕолорго, ыалдьыттарга маастар-кылаас көрдөрдө. Анастасия ахсынньыга Россия Кубогар бэлэмнэнэр эһиил дойду аан дойду чемпионаттара күүтэллэр. Бастакы иккис миэстэлээхтэр Паралимпиадаҕа квота ылыахтара. Маннык центр баара үчүгэй. Оҕолор кэлэн дьарыктанан, эбэтэр мээнэ хөтөлөөн, онньоон, кэпсэтэн сайдыахтара уонна барыларыгар үтүөнү дьолу-соргуну. Сурдлимпиада, Паралимпиада призердара уонна бу күҥҥэ дойду, аан дойду таһымыгар күрэхтэһэ сылдьар спортсменнар бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэни тэҥҥэ үллэстэллэр. Пресс-конференцияҕа кэнники ситиһиилэрин иһитиннэрдилэр. Саха сиригэр именно Дьокуускайга бу маны аһыллыбытыгар доступность баар буолла. Именно кэлээскэлээх дьоннорго мин кинилэргэ олус диэн үөрдүм. 2016 сылга Азия оҕолоро алтыс оонньуутун көрсө сынньалаҥ пааркатын тиэргэнигэр правительство уонна дойду спортка министиэристибэтин өйөбүллэринэн саҥа адаптивнай киин тутуллара былааннанар. Нюргана Егорова, Егор Никифоров, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүн «Новая эра» үһүс төгүлүн ыытыллар норуоттар кардыларынааҕы тайскай боксаҕа уонна ММА турнир спортсменнара ыйааһыннаныыны аастылар. Күрэскэ биэс рейтинговай уонна биэс профессиональнай киирсии буолара кэтэһиллэр. Билиҥҥи туругунан Кытайтан, Таиландтан, Новосибирскайтан 15 спортсмен кэллэ. Турнир сарсын киэһэ сэттэ чааска Государственная Саха циркатыгар буолуоҕа. Швед кэлиэхтээҕэ кини визатын кыайан ылбата. Ыйааһыннара уоллаҕына 60 киилэттэ хаҕалаан хэттуһэттаал. Хахаһыртан Биэс, биэс бой уонна биэһэ уоллаа туох буоллай? Рейтинговойга местный уолаттар араас клубтартан бэйэлэрин кытта киирсиэхтэрэ уонна ким күүстээх кыайыы буолла, ким үчүгэйдик эрчиллибит ринга көрдөрүө диэһин. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.